Napmai haba yo Akashvani Kohima. Hibak shat kubu haban banga taishi shanap pachinei phom kapchan sha ang chongpang niba. Sha chang te Julin Homai tanan. Shongai shong nyu sha muk te. Sha shim sha chang shom tei ba kubu yangai nyu han, Nagaland Power Department ami consumer the ga li shi nyu han i dike. Western Sumi Baptist aku kuhu kukaku lui pangba College, Niuland District ai shong ba shan ap dike. Hada shini Nagaland ai bai higang mang shi kai kahan i dike. Lik ba sha chang te. Sha shim sha chang shom tei ba kubu yangai nyu han, Nagaland Power Department ami consumer the ga li shi nyu han i dike. Ku pa the i Power Department ai man ga consumer the i lat nshu pa shingai shi o to te khan sha shim sha chang SMS, WhatsApp hada email homai shom ba department ami i dike. Department i e balai consumer ID man hada bill amount ha the detail kai ba sha chang kan nshu ba yo sha shim shai i dike hada department homai shom ba sha chang ngai kahan i dike. Hakai ba sha shim sha chang the kubu li shi nyu han hada chomi shom ba link ka nishing han ngai jen number ka call ngai han i dike. Mini Niuland Nihokku chungai Western Sumi Baptist Akukuhu Kukakulu WSBAK lai Platinum Jubilee man ka Niuland ai Shongbu College, Platinum College Minister for Public Health Engineering Department Jacob Zhimomi lagai ap dike. Tau na tang ba the la the, lo phe changai sha nyu han changai shi, vocational skill hada technical education o shong nyu niki shei pabai i dike. Ministry e balai, tau na tang ba the la the, long shi shing, lo phe le nyu hi ba ka mong lam shi nyu niki hada, state ai tau na tang ba the la the, ta tai ba ka mong shang bau i dike. Technical subject the, science hada mathematics kai ba ka mong shu an pabai i dike. WSBAK Secretary Hetovi Ayemi, haba college 300 acre lom shi nyu ba campus e nyipai hada, arts hada music phi ka undergraduate course shu nyipai shai i dike. Ngoi kahan hebak the ka multidisciplinary course hada libu facility the u kahan Ayemi i dike. Haba college academic session shining ba pong pangai tai balai, graduate course ka chom 140 lai bang hanau the hada Bachelor of Music ka chom 2000 nyu ba i dike. Shini Nagaland ai bai higang mang shi kai kahan i dike. Indian Meteorological Department ami Nagaland, Manipur, Mizoram hada Tripura shingai shi orange alert shu dike hada IMD e balai 105.6 kubu 204.4 millimeter gang haba state the le kai kahan i dike. Dimapur lai hat ngani Ministry of Fisheries, Animal Husbandry and Dairying ami Nagaland, Mizoram, Manipur hada Tripura kubu state hada district nodal officer the shingai shi haba huk babu livestock census kubu software application hada breed documentation lai regional nyu dai ba kapchan ya ai tai dike. Nagaland Department of Animal Husbandry and Veterinary Services haba nyu dai ba kapchan ai shambu nyu dike. Haba lagai ya ba kapchan ka Department of Animal Husbandry and Dairying Advisor Statistics Jagat Hazarika i e balai shining ba pong tang shap len kubu munyik len tha shi census ya ai tai kahan hanang ka data collection mai shi ya o khan chingai shi state hada union territory kubu officer the mobile app hada software kai ba no te han nang ka nyu dai ba kapchan ya ba i dike. Economics and Statistics Director Nidilhu Keditsu i livestock sector phi ka Nagaland ai GSDP pung 2013 ka 7.36 phai han nyu ba kubu pung 2022 ka 2.39 phai han ai lei dai ba hada ha homai state ai economic security ka shau ba chung i dike. Economy wong ko shi tu han hada policy the mai shi te kai tai han nang ka haba huk babu livestock census ya ai tai he bak ka data collection chu shi ya han pabai i dike. Haba kapchan nai nyi ba bu session ka ICAR, NBGAR i Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya hada Sikkim ai nyu ba yam hi mak jat lau lau ai presentation shu dike. Nagaland hada libu state ka bu yan hada trainee tha chom pacham bu oki haba kapchan ka han ya dike. Akashvani Kohima ka bu sha chang tha na to ai shom ni ba. Haba sha chang tha News on Air app hada YouTube channel AIR News Kohima ko bang okan. Mini Wokha Don Bosco Higher Secondary School ami Sustaining Traditions, Cultural Preservation lai mukhung ka cultural tikhiling kapchan ya ai tai dike. Principal Reverend Father T.C. Joseph i lau phalai pu yam ganglam chong mai shi ni ngai nyu han lai bang hanau tha ka i dike hada Arts and Crafts hom ai pu yam ganglam tikhiling educational system macham mi no te han haba lai bang sham ami tikai tai han i dike. Haba kapchan ka tok um ashak tak ba, thong chu ling ba, wong nuk shung ling ba, hada shai a ba, ha thu lak to tikai hu dai dike. Women Resource Development hada Horticulture Minister Salu Tonyo Kruse i Gorkha chat thu ka chumu ngai pu yam ganglam yang ai tu han issue dike. Mini Chumukedima lai district level ka ya pa khoni ma an pa bu Bhanu Jayanti ka punyu i Nagaland ai ba Gorkha chat thu ka yi ai lu ai i dike hada haba kapchan ka punyu ko om nung nyuk pa shung ai shi man yi shu dike. Chakhroma Youth Organization President Siye Nelhu Keho i Chumukedima lai nyu ba Gorkha chat thu ka libu chat thu ma mongcham shi nyu ai tai han i dike. Bhanu Jayanti a gangpung e ai Nepali literature ka bu nying ba man ba Bhanu Bhakta Acharya ka thum shu ai kapchan ya nike. Lai halin an ka Dimapur lai contraband ka shan shi Assam Rifles ami shinyak cham tha shi yap dike. Assam Rifles ami khari huk yap ba macham mi mobile vehicle check post ya ai tai ba i dike. Bom ai tai ba lai lop crore 2 ai heroin 6554 gram tha shi hada nyi khong sabun to pu 46 ka shi shi tang ba i dike. Yapai nyu ba la hilong hada haba ka shan ba tau lam tha kamai Nagaland Police am ka cha ye shu ba Assam Rifles i i dike. Laitkor Garrison Shillong ai nyi ba bu Assam Rifles Sentinels Cup ya pa lai 2025 TA khung na ai Assam Rifles i tok ba ok ba tang dike. Khung nyat tha shi haba tournament ka ngai han ya dike. Assam Rifles i e ba lai haba tournament hom ai the la thu insurgency hada mili gong la ka bu ta kai nyu han mong nang thong sha i dike. North East Moitoi ka bu nyei khong mai shi nga ba tha nying okan chingai shi Bhaichung Bhutia Football Academy hada Assam Rifles Public School a ka MOU mong ai ya pa nike. Sha chang tha to shi ka shung ni sha mak tha cham nyok ai i kan. Sha cham sha chang shom tai ba ka bu yang ai nyu han Nagaland Power Department ami consumer tha ka li shi nyu han i dike. Western Sumi Baptist Aku Kuhu Kukakulu i bang ba college Niuland District ai shong ba shan ap dike hada shini Nagaland ai ba hi gang mang shi kai ka han i dike. Sha chang tha haba i to ni ba na to i Gloria Khung i lok ba kushu tha bang han.